Tere! Täna läheme me külla Eesti Kunstimuuseumisse, kus toimub kiusamisvaba kooli muuseumitund. Ja sellest võtavad osa kolmanda klassi lapsed ja me lähemegi täpsemalt vaatama, mis moodi see tund välja näeb ja mida lapsed seal teevad. Eesti Kunstimuuseum on alati oma haridustegevustega soovinud panustada Eesti haridusmaastikul oluliste teemade kajastamisse ja nendega tegelemisse. Me jõudsime selle ideeni sedasi, et Kadrioru Kunstimuuseum ise pöördus meie poole. Et kiusamise teema on hästi oluline, kiusamise probleem Eesti ühiskonnas on hästi suur ja kuidas nemad saaksid panustada sellesse, et kiusamist Eesti laste hulgas jääks vähemaks. Teeme nii, proovime. Nii et hakkame minema minu järgi. Tunni looja Eliis on selle tunni ülesehitamisel võtnud arvesse elemente, mida tehakse täna juba nendes koolides, kes kiva kaudu kiusamist ennetavad. Ehk siis väga erinevad mängud, harjutust, lugude kaudu analüüsitakse, mis on üleüldse hea käitumine, turvaline, mis on erinevad hirmud, kuidas empaatia kaudu paremini aru saada, mida üks või teine tegelane näiteks nende samade maalide peal või siis meie enda klassi kontekstis tunda võib ja kuidas meie saame talle toeks olla. Kellelgi, kes võib-olla tuleb esimest korda sellesse seltskonda, te võite mõelda, et see on nagu teie klass, siis mis tunded tal võiksid seal ukse peal olla? Mulle tundub, et see muuseumitund on meeldinud lastele, nad saavad rääkida millestki sellisest, mis tihti neil on südamel või mille üle nad on mõelnud ja tegelikult ainult mitte mõelnud, vaid mida nad on ka kogenud, mis on mõnes mõttes natuke probleem. Mulle meeldis see, kui räägiti piltide kohta. Et siin oli rahulik ja siin oli niimoodi nagu vaikne ja kedagi teist, nagu teist rühma ega midagi ei olnud. Et näidati pilte ja siis räägiti see lugu ära vaata. Ja mulle ei meelda, et teisi ei tohigi osata ja kõik tuleb mängu võtta. Kiusu ennetamiseks ja kiusumise vähendamiseks kõige rohkem kasu siis, kui see ei jää ainult sellesse muuseumitundi. Ehk siis muuseumitund peaks tegelikult toetama siis seda tööd, mida klassijuhataja regulaarselt oma klassiga koolis, koolikeskkonnas tegema peaks. Ja kuna see tund ongi üles ehitatud, kasutades samu võtteid, samu harjutusi, mida kiva tundides tehakse, siis nendes koolides, kus kiva programmi rakendatakse, ongi see väga hea selline teise keskkonda tõstmise tund, kus saab meelde tuletada, kinnistada neid tegevusi ja mõtteid, mida juba on koos õpetajaga ja kaaslastega läbi räägitud. Kui nüüd koolis ei ole kiva rakendatud, siis mööda külgi see muuseumitund kindlasti maha ei jookse. Õpetaja enda kohustus ja selline vastutus on see, et ta teadvustab, et see tund siin ei lahenda kõiki neid probleeme, et ma ei saa öelda, et nii nüüd ma olen kiusamise ära ennetanud, et see töö tegelikult samade võtete kaudu kas või peaks jätkuma siis koolis edaspidi ka. No sellise teosena iseenesest läheb lastele tihti korda just see siin samas peasaalis olev laemaal. Esiteks sellepärast, et see on kõrgel, see on nii suur, tekib küsimus, kuidas üldse tehti. Ja see alati rohkem ka naelutab seda pilku. Et oleks viisakas, lahke, tore, abivalmis ja oleks kõigiga sõbralik. Ütleks, et ei, ma ei tule ja siis ma lihtsalt jookseks minema. Ja ma ütleks, et ma ei tule, et ma ei taha olla rumal. Ma ei soovi pahadega liituda. Ma hoopis aitan teisi kiusata. Ütleks ka, et ma ei taha teistele halba ja mulle ei meeldi kiusata. Mul on see tunne, et oskustest ja tööriistadest jääb väheks, siis kiva kooliks on ühel koolil alati võimalus astuda. Võib täitsa meie poole pöörduda, vaadata meie kodulehelt kiusamisvaba.ee, kuidas see liitumine käib.